Ami golti hua para takhan ami ke ana. Ami ke ana, ar ami karone Assam Naga ei gondogol nokori kena eki peace banai kena rakhibo lage. Aro ami to jinda te ase, ami ke morai dia nai, mara bi nai, eku kora bi nai. Jeneka anise khali berai thaka he dukh pua, aro dusra eku nai. Aro etia Assam, Nagaland tu khuli dibo lage. Khuli di kena etu public aha jua kori dibo lage. Christmas time ase, public ke dukh dibo nalage.